Wareni, reng grupong miminum. Tageme pa, soy. Reng miminum yaliwa ing style do. Jang no karin reni akit talo. Ugali ni ampo pang pamagdalo. Karing balang tataging barkada. Ating runner yang ausandang taga. Nung sasali agad magpresenta. Ting matutut na karetang bangkura. Reta reng pasundong kartilya. Oneng potang mitagen na kaman. Mikagana ka ampong kanyamanan. Lalo na nung atin pangkantahan. May karakal na kay mo paapansinan. Natin marineta imikeng umpisa. Timan-timan simple ya tirada. Nung miturane ampong mi kakarga. Madaldal neng dili keng lamesa. Atin papin keng kwento magaling la. Keng umpukan buriray lang bida. Nung magigisane sa inumanda. Eman mag-share magmate-matayan la. Deng aliwa mimimilang sangkan. Pinandit mo emo no akit man. Remboy takas aka na kung ausan. Lalo nung pagisane inginuman. Oneng potang mitage na kaman. Mikagana ka ampo pang kanyamanan. Lalo na nung atin pangkantahan. May karakal na kay mo paapansinan. Atin naman dyang ere kukumbiran. Labas-labas magpa-charming yayan. At nung ere pamurin yan ausan. Dadlukluk ne sang kanyang tingkukutang. Rengaliwa no sikan pungmangan. Gagawandang nasiing pulutan. Otang palwal na ampong manyukan eman. Ing palwal na itanggang manyaman. Misan naman itipek sa diande. Peka paras deng pulutan dang binye. Ginulisak yapa at biglang sinabi. Ning mikluto abe ko tiran me. Misan naman karela yang bilangan. Sinamot deng biswokeng papaitan. At nunaneng oras yang lalangutan. Melaso me katipid lang pulutan. Atin namang misan pa'y numan mula. Idalara pa itan hanggang sobra. Muboti pati ing pulutan pa. Agad ang idatok karetang bulsara. O batating namang pumituturan. Tatapanglat magwala ketandalan. Pangayabak nung bigla mo lang kutnan. Ren nalala ka nung atandanan. Retang alwa elabyasang mangutsara. Ing pulutan niyan gagamatanda. Nyaing baso akit me tatabaya. Itang tage manaliwaya lasa. Ke kayo naman sang kainuman. Misan ke kayo po nga pansinan. Eta naman rugutan tong maselan. Ila koyo sa itang kasalaulan. Itang alak niyan puge watayo. Bangke kata mamyeyang ligaya. Pero nung me baluyang idala. Danasan mo ing lungkot at dusa. Ing alak apat ya mo letra. Pero dakal ing meging istorya.